Saro si Nanay Antonia kan Barangay Malubago Resettlement Site sa Nito Albay sa lampas 1,000 na nabinipisyaran kan Tarabangan Caravan hatod kan ako Bicol Party List na ginibo ka sa bagong aga sa People's Centrum kan Banwaan. Istorya niya, 3 taon niya naman pigiin daan lugad niya sa bitis, darakan labing pagtios, sarong beses niya sa ininapa-check-upan. Kaya kan maisihan na magkakaigwanin medical mission ang partido sa indang Banwaan, tulos niya ining pig-aprobit saran. Apwera sa medical as in dental mission, igwa pang pinag-upresir na libreng serbisyo ang partido, araw kan libreng tosar as in body massage, nagkaigwaman in local recruitment activity. Ang checker as in high school graduate na si Jimboy, nagkaigwaman in bagong paglaom na makapagklase liwat huli sa short-time courses kan Tecton Global Technologies Foundation Incorporated. Ako lang ni sir natabang ta araw po sa kuna wara man kay diyan sa mga eskwela po kay may kwarta. Dako lang mo taw makatabang isa mo na makaukod po kami ka mga mga agad man na tigtabang na mga eskwelanan ni. Presente sa programa sinda Governor Grex Lagman, manito Mayor Rebecca Dayapche, dating kongresista Christopher Co, dating kongresista asin ngunyan Executive Director kan partido na si Attorney Alfredo Garbin Jr., siring man in Congressman Jill Bungalon asin Congressman Elizalde Co. Sa tuyang sponsor and yaman po dagdi sa tuya pong advocacy no sa livelihood na kung sa'y nagpapalista na po ongoing ang enlistment sa gabos po na gusto mag-avail may mga TESDA courses. So kung mo po may mga aki, lalong-lalo na muya po magtrabaho, matawan ng job opportunity, kay puwan po ng skills training, yaon po duman. We have so many slots. Igwa po duman ng inaapod na menu of available courses. Kung ano po ang sendong hilig. Dati alam mo, 50,000, 100,000, 200,000. Ngayon kahit 1 million, wala kaming limit. Apwera sa Tarabangan Caravan, sabay man ipig-turnover kan partido ang 2 unit ng wheelchairs sa 2 napili kaining benepisyaryo sa Banwaan na sinda Christine Joy Altabano asin Enri Dimdam Tripulca. Asigurasyon kan partido dahil sinda mauntok sa pagtaong akudir sa mga kapwa Bicolano, lalo na sa mga talaga namang nasa laylayan na kinakaipuhan ang sa indang pag-alalay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.